Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idzal labtaghaw ila dzil arsy sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Yusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar sing musyrikin nang. Lauka nama Abu Ali. Laukana diparil ana, diandekan ana iku ma'ahu sertane Allah. Allah iki tegese sertane Allah. Sapa sing ana alihatun sapa pira-pira pangeran. Kama takuluna kaya oleh ngucap sira kabeh. Kama yakuluna kaya oleh ngucap sapa wong akeh. Idzan nalikane mengkono lapta yektine golek. Lapta yektine golek sapa alika. Goleki tolaku tegese goleki sapa alika ilahil arsy. Maring pangeran kang duweni arsy. Ilahil arsy maring pangeran kang duweni arsy. Allah tegese Allah. Goleki sabilan ing dalan supaya mateni. Sabilan ing dalan untuk membunuh. Manane liuko iku supaya mateni sapa alika. Hu ing dil arsy, hu ing dal arsy. Sing pangeran sing duweni arsy. Subhanahu wa ta'ala Allah tanjane lan bersana lagu maring Allah wa ta'ala nuhur Allah. Amat sing perkara yaku nang mudhun ing sapa ngake minas surga sanging pira-pira sekutonan. Puluhan kelawan keluhuran kafiron kang aku. Tusabbihu maca tasbih lagu maring Allah. Tunajiu tegese bersana kuwi Allah. Apa asamawati pira-pira langit asapku kang iku wal ardulan. Wa man lan wong fihinna kang ing dalem samawat lan ardh. Wa min syai'in ora ana te perkara kuwae ma min syai'in makhluk sing boro makhluk ora ana perkara kuwae la yusabbihu kecuali maca tasbih apa syai' mutafisan hale nggone alhamdulillah ya kulo tegese ngucap syai' subhanallah wa bihamdi kelan muji Allah bihamdi lan muji Allah subhanallah lan muji kelawan muji Allah bihamdi lan muji Allah. Wala kila tafqahuna tapi ora memahami surah kabeh kamu tapi kisi ora memahami surah kabeh tasbih kagum ing tasbih para makhluk utawa tasbih samawat lan ardh lan kabeh li anahu karena saat temne tasbih kagum karena tasbih para makhluk iku lesa ora ana tasbih kagum iku biduwatikum kelawan bahasa surah kabeh inna saat temne Allah taala iku kana ana sapa Allah halimal sing aris sing menunda nyiksa hak. Ya kuna nak manani aris hawa kurang ora akeh nyepurane. Saya pulang ke ajil pun sekirane ora menyegerakan sapa apa, ora kesusu sapa apa keming sira kabeh bila aku berarti kelawan nyiksa. Wa idza qara'ta nalikane maca sira Muhammad Al-Qur'an ing Qur'an. Jalna mongko gawe ingsun benaka antarane sira Muhammad wa bainal ladina lan antarane wong akeh layu miruna kang ora padha iman sapa ladina fil akhirati. Ingsun gawe hijab bareng siji hijab, siji tutup. Hijab masturan kang ora ketok, manane satiran kang nutupi lakam maring sira andung saking kufar. Pala yarona mung ora ningali sapa kufar kae. Nazalat umrono apa iki dawuh iman ing dalem wong aroda kang arepno sapa man al-fatka ing mateni utawa ing mencekik mateni bi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajah lan gawe sapa ingsun ala kulubi ming atase pira-pira atine kufar akinatan ing pira-pira tutup kasiatan ing pira-pira tutup. Wong-wong kafir itu nak memahami Quran tak tutup. Ayat kau yang memahami sapa kufar ing Quran. Min ayat sanging memahami sapa kufar Al-Quran ing Quran. Fala yafamu namung ora paham sapa kufar ing Quran. Wa fi adzanihim lan tak gawe ing dalam kuping-kuping kufar wakron ing sumpel yaitu namane sumpel ing tutup. Sikolan tegese tutup. Pala semau namung ora padha krungu sapa kufar ing Quran. Wa idza zakarta lan nalikane eling sira robbaka ing pengiran sira fil Quran ing dalam Quran wahdahu hari sijine Allah. Walau mongko mengu sapa kufar ala adbari ing atase pira-pira tubuh kufar. Ing atase pira-pira sisi gurine kufar adbar.
nufuran kelan mlayu anhu saking Quran. Nahnu tengsun apa iku alamu iku pirsa. Dimakan perkara ya sambuna kang padha ngono sapa kufar di iklan. Manane bisa babi iklan sebab mayat sambuna minal rusi saking ngenyek. Atau minal rusi saking ngenyek. Idyas sambuna nalikane padha ngono sapa kufar ile kamaring sira-sira ataka ing watanan sira Muhammad. Wa idrum lan nalikane te kufar iku najwa iku bisian. Manane ya tanah jona iku bisian sapa kufar dene mantaran kufar. Ya tahaddatsuna dikse omong-omongan sapa kufar. Idyaku. Badalun iskofah, yakulu ngucap sapa dolim munafiro wong dolim kita nasi ing dalam munaje wong dolim intat tabiuna illa rasulullah maksud. Ora anu sira kabeh mata tabiuna iki ora anu sira kabeh. Illa rajulan kecuali wong lanang maksuran kang den sihir. Maksuan tegese ingkang den tipu maksuan ingkang kalindih utawa ingkang den kalahno ala asli ing atase akale rajul. Wong sing akale awaras. Ora dawuh sapa wa ta'ala umdur ke fadore kula kalam. Umdur angen-angen sira Muhammad ke fahale koyo umdur gawe sapa para kawan sira alam salah ing boro-boro tunggu. Utawa boro-boro tamsil, boro-boro fonis gitu rasane iki men fonis nabi difonis bil maksuri lan dianggap wong sing kena sihir. Wal ini lan dianggap nabi ku dukun. Pasal ini lan nabi dianggap tukang penyair. Fadollu fala yastatiun. Fadollu mongko padha sesat apa kufar, tidak dikaklan mongko-mongko kabeh ane sudah sange petunjuk. Fala yastatiun mongko ora apa sapa kufar tasilan sing tok dalam kebenaran. Ori konteks dalan ilahi maring hak atau ilahi maring barang sing kita ilahi maring al-huda ilal haq. Wa qalu lan padha komentar sapa kufar mungkire nak areng ingkari kabeh ilbati maring kebangkitan sapa kufar. Oleh ngucap kufar ini, aiza kunna itu. Aiza kuna ana nalikane te ana kita iku idoman pira-pira balung, warfatan lan pira-pira balung sing ajur. Nah kita wis dadi balung sing ajur, inna ana te kita lama kudu bakal sendang ana kita kon kelawan penciptaan jadi dan kang anyar. Pengucapan sira Muhammad lagu maring kufar, kuno hijaratan au hadida. Kuno ana sira kabeh hijaratan iku watu, au hadidan utawa wesi. Awalkan utawa dadi makhluk. Mimma saking apa wae yak guru kang berat apa mak, kang mukhal apa mak, kang mustahil apa mak bisudurikum ing dalem ati sira kabeh. Manan yak dumu ingkang gedhe apa mak angkaburi hayati saking nampa uripan. Padlan luwe ane didomi saking balung warufati lan barang jenis ajur. Pala buta mongko tanpa ora min ijazah ruji saking gawe roh iku ing dalem sira kabeh. Fatah kulo nang kok bakal bali bakal komentar sapa kufar mayu iduna. Manute sapa yu itu iso balekna sapa mana ing kita ila hayati maring urip. Kul ngucap sira Muhammad allazi fatarakum awwalan. Allazi kudat fatara kang gawe sapa lagi kuming sira kabeh. Kala kang gawe sapa lagi kuming sira kabeh awala maroten ing kawitane keadaan kawitane tinggal. Walam takun lan ora ana sira kabeh sian perkara wae. Di anal kodiro karena tak temen dat sing kuwasa alat badi ing atase ngawiti mesti kodirimu dat sing kuwasa alali adati ing atase balen bal iya balen utai adayu ahwan iku gampang ketika wong kafir dijawab nak Allah kudat sing mampu nangekno saking kubur wong kafir pasayu ngiduna mongko bakal gedek-gedekno sapa kufar yu harikuna tegese menggeleng-gelengkan sapa kufar ilai kamaring siroro usarum ing das-dase kufar. Ta'ajuban krana garwa, krana nganggep aneh. Kaya kuno lanang ucap sapa kufar istizaan kelaminnya. Mata iku kapan gua utawi saat ayu bakut. Mas munamuni tani sangka kuburan iku kapan munamuni tok jare wong kabeh. Kul ngucap sira Muhammad asa menawa-menawa apa ya kuna entono faat ana iku qoriban iku para qoriban iku ya mayat hukum dalam dinani ngundang-undang sapa Allah kuming sira kabeh. Yunadi tegese ngundang sapa Allah sira kabeh mlaku kuburi sanging kubur. Ala lisan Israfil ing atase lisan Israfil. Ketika Israfil wis niup trompet, patas tajibuna mongko gembruduk sira kabeh, nyembadani sira kabeh. Patujibuna mongko nyembadani sira kabeh dakwah tahu ing ajak-ajake Israfil. Atau panggilane Israfil mlaku kuburi sanging kubur. Bihamdihi lan pujian yang Allah, diamrihi sekelan tente Allah. Wakila lan senjawa kenapa ini walahul hamdu lan duwe Allah syaratan alhamdulillah.
Wa tadzununa lan nyangka sira kabeh illa bikum illa qalila. Ora meneng sira kabeh di dunya ing dalam dunya illa qalila kecuali sithik. Nganggep urip ning dunya sithik lihau lima krana praharane perkara utawa krana desate perkara. Arona kang minani sira, arona kang minani sira. Boleh kalau terangkan di situ termasuk ayat-ayat hujjah. Kullau kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idza tulabtahu ila zil arsi sabila. Derenge kula muka gimana terus. Akhir-akhir ini kula sinau malih tentang fadilah taklim, fadilah mulang. Kados kula kados para kiai kowe mulang. Saya yang sering sinau itu Ihya, karangannya Imam Ghazali, tapi untuk hadisnya karena kadang masalah itu kalau cek secara takhrij itu mengkonfirmasi hadis yang ada di Ihya dengan Al-Kutubus Sittah, kitab-kitab yang mutabar atau ahli hadis. Ini termasuk Bukhari, Muslim, Nasai, Abi Dawud, termasuk Ibnu Majah. Ngeten panjenengan niki mun kula niati saking dalem. Panjenengan tambah seneng golek ilmu. Suatu saat Rasulullah itu datang ke masjid. Di masjid beliau itu ada satu kelompok yang cara ibadah itu berdua. Pokoknya dungo, istighfar dungo. Terus yang di pojok yang lain itu ngaji. Bakat halal haram, bakat hujah ilmiah, bakat ya pokoknya ngaji. Terus kata Rasulullah ketika melihat dua kelompok itu, Nabi Dawud, Kilal fariqah ini ala khairin. Kamu-kamu itu baik semua. Cuma kelompok yang dungo. Itu ya dungo. Nah, pangeran karep itu sembadani, ra karep itu sembadani. Tapi nak sing ngaji, itu mesti bener. Kira urusan disembadani itu orang, tapi mesti apa? Karena mendiskusikan hukumnya Allah Subhanahu. Nabi itu ikut ngaji, ikut yang ngaji. Aku malah mesti bener. Karena itu tadi, ini penting kolaborasi. Ibadah dungo itu ya ibadah. Allah boleh ibadah, ini boleh. Tapi kalau mendiskusikan hukumnya Allah, belajar hukumnya Allah, pasti diridhoi. Karena kita mesti cinta, mesti mencintai. Termasuk misalnya saya menerangkan ayat ini. Bagaimana mungkin Allah gak ridho? Karena kita menerangkan hujah, yang memperkokoh hujah misalnya nggak ini tentang ayat ini. Dulu cara berpikir orang kafir Arab itu mirip Cina. Artinya mirip Cina itu ada dewa hujan, dewa angin, dewa petir, semua fungsi-fungsi alam ini ada dewanya sendiri. Sehingga ketika Rasulullah membawa konsep tauhid bahwa Tuhan itu satu, lakon sing nentokno alam raya itu nopo. Itu wong kafir itu gawok, nganggep aneh. Sing diceritakan dengan Quran, aja alal alihata ilahau wahidah innaha adalah syai'un ujah. Muhammad itu aneh. Wong urusan dunia pirang-pirang. Kok pangeranmu? Wong pangeran kuwake ora. Kok pemenang pangeranmu? Makanya, andai kan sudah tidak ada orang alim, sudah tidak ada orang yang menerangkan ilmiah. Teori ini lebih masuk akal. Bayangkan andai kan berjuta-juta tahun yang lalu sampai sekarang dan orang dibombardir oleh pikiran urusan dunia akeh kok pangeranmu, wong pangeran akeh ora. Apa meneh nakmu? Makanya kan Nabi bicarani inna hadzal mujab pikiran Muhammad itu pikiran aneh, urusan akeh kok pangeranmu. Lalu kan Nabi diwarai pangeran, logika itu dibalik. Nak pangeran akeh, lakone akeh ini sifaten binaten, idzal labtahu ila dil arsi sabila. Karena pasti ada kompetisi perebutan siapa yang paling kuat. Paham ya? Makanya Nabi ini cerita-cerita Nabi. Ini penting kolaborasi. Ini namanya hujah ilmiah. Begitu juga misalnya teori. Nabi ini bolak-balik kalah cara lahir. Mat, jarimu ana wong tani saka kubur. Buktekno sitok, Mat. Mbam tangekno, Abdul Muthalib utawa Mbam Adnan tangekno. Wong male Nabi Adam nganti saiki ora ana sing tangi. Angger Nabi yo cerita karek delok kas delok ora bar. Sing sitok Mat tangekno. Sitok. Engko tak takokane, ajaranan bener ta?
Coba andai kan tidak ada orang alim yang bisa menjelaskan itu, pasti kita akan ikut hujah itu, ikut kesesatan. Akhirnya kan Nabi ngendikan masalah iman guru sampai. Tapi soal masalah wong tangi sama kubur kon buktekno, sing duwe ide kowe buktekno kowe ngalamin apa. Setelah itu dilogikakan kan masuk akal. Ide mengukur kebenaran Muhammad dengan nangekno wong mati kuwi idene wong kafir apa idene Nabi Muhammad? Idene wong kafir. Lu wong idene wong kafir kok dibeban ning Nabi Muhammad. Terus ketok wong kafir pecundang, wong kowe sing karep kok Nabi kok elok. Padha calon bupati ku yo pecundang. Ndekne sing dadi bupati kok kiyene kon ndonga, nek ora diponis mogor. Paham iki? Ku pecundang, ora kula tak omong iku pecundang. Lho kok biasa dituani waktu itu, ngomong-ngomong nggih tenang kok. Kerja mengelak apa itu. Tapi itu lebih baik untuk mempertahankan keulamaan saya timbang aku ngalime ngene gara-gara ngopot, apa Gus Bang ngalim lah dongane. Malah loro. Artinya ulama saya ternodai oleh pecundang-pecundang yang seenaknya. Tapi ada di wong alim juga geman atau jadi dia. Betul, kalau orang lorong nemen, kedulani ramanci tetap mati, panjang tulisannya wis ajalit. Oh, jebule dulane Pak Yai ramanci, jebule tetap mati. Kalau kok rukin di rumah aku suka nganti iki oke. Ya, mereka catatannya pun apa? Ya, kalau mau mengajukan sama Allah, ampun diperparah itu. Paham ya? Ampun. Nah, setelah logika itu diutarakan, namanya al-hujjatul baligh. Terus kelihatan nanti orang kafir yang salah. Lah yo sing duwe ide ngukur kebenaran ambek wong mati ditangekno iku ide Anda. Kenapa yang suruh meraktekkan saya? Sing kepen dadi bupati itu Anda. Kenapa ngukur mogos orane korbane aku? Alam tamplek 200.000 ngel-ngel. Nah, kalau takut tentang, kalau termasuk dia paling murah anak. Wah, kira-kira calon itu semua itu. Wah, udah jelas. Buatan itu juga soal mengalami perkara. Tapi nama hukum tak jawab, tapi nak jutukan sana orang. Besoknya nak takut hukum atau ngalim tak jawab. Sampai ada seorang calon bupati takut pulau. Terus ada di sosial orang. Itu buat tenanan orang ada. Tentu aku tertarik. Takut Amir itu tertarik. Timbang bocah bakat aku mati dari sini kok. Wong kotok emono itu ora kotok iki profesional. Ning dinggon wong alim bakatane hukum halal. Nak dukun di paranormal bakatane ndonga. Ini kudu jelas. Nanti sekarang banyak orang alim yang jatuh. Gara-gara nak jago ramandi terus dianggap dongane ngomong. Terus wong alimnya kadang lucu. Kejaran itu kan itu malah pintu-pintu. Jadi sebetulnya makanya Rasulullah itu berkali-kali itu dungannya orang mandi, itu pengiran dijarah. Karena dunga mandi orang ukuran ke Nabi, orang ukuran ke Nabi. Ya. Ukuran kebenaran itu berdiri sendiri. Siji ditambah siji tetap nurut. Yang berdungan orang tetap siji tambah siji nurut. Orang tambah dungan nol. Lah mulane kan Nabi seneng wong mulang, mulane kula nak ibadah jelas. Pangeran wajib mbok sujud. Kowe cocok tetep kalah mbek pangeran. Ya pangeran nakalan ku, misale gawe aku tetap bar iku dilebokno rokok. Ben nakalan lah dan lebokno ben rokok. Kowe soleh lah iso ngatur awakmu dhewe, soleh kok pintu. Ini penting hujah ilmiah nopo penting. Karena yang menetapkan kebenaran itu berdiri sendiri. Mau loro ditambah loro tetep apa? Si orang sing ndongakno sik ora iso Al-Fatihah, ila loro ben papat, ora usah. Pokoke loro ben tetep apa? Mulane Nabi melok sing mulang, karena mesti ben. Mulane sampean wiridan tetap sampe kula mulang mriki setengah. Lu ganjarane kan aku. Wis mesti. Mergo dari Nabi kowe nak ndonga, iku nak pengiran kersa nyembadai, nak ora ya ora. Tapi nak mulang mesti. Sejak sampean iki, wong dulu anak kalan kan. Dulu semua mandi nganggo ismul ardh diwaca. Sing mandi nak pas bar wudu sik, sing mandi madhep kiblat. Terus dungo tenan.
Aku misalnya tetap lepak-lepok ngulang farun, faslun. Iya, ya orang dulu. Emang dengan itu, diwuduri, macam dikit lah. Marahi sopo, blok. Mana aneh, royalti ini udah nggak aku, paham ya? Mulanya pulau ini terlalu tata juga Mustafa betul tak ada. Sampai Mustafa tajud, pulau untuk orang nopo. Nah ini pun mau belum gimana nih bukan kita jelas. Mandala ala koirin bahwa kapal ini sing nunjukno ke api. Anu podo besing. Padahal pulau mulang kita tak foto-foto, anu royalti pulau pendek api. Semua kalau jarang bodoh ini nak tentang karena ada kitabnya. Jelas, misalnya ada aturan main apa? Jadi Allah itu agamanya yang bisa nolong Allah itu hanya ulama. Karena ulama lain bisa melogika hujah. Lalu nanti di tanggal titian, kalau saking kulinane, jadi wong alim saking kulinane ini buat terusan sombong tak habis binek mah. Gus, tidak tenang cerita Ka'bah. Yo Ka'bah yang terkenal di kaji. Yang gue tuah barang itu jenis Ka'bah. Mana itu Ka'bah itu ketika Nabi Ibrahim bangun itu dari ini kitab tentang Ka'bah. Waktu ini dari berbagai jenis batu terbaik. Jadi kue Baitul Maqdis dijupuk kita, Qubur Sur dijupuk kita, Qubur Hira dijupuk. Dari berbagai batu tempat bersejarah itu. Terus terakhir Hajar Aswad dijupuk ke Suwargo. Padahal kitab itu cerita. Sing jupuk ning Gusur malaikat Sopo, sing malaikat Palestina, malaikat Sopo, orang manusia malaikat kan. Jadi tak tahu itu kan kita tertanya. Ini udah tenang itu malaikat. Mungkin Nabi Ibrahim dhewe ngangkuti. Ya tak jawab Islam ini ya Islam salate macam bulan kita aku Islam. Tapi tak ada kurang aja. Nah kalau ya bentuk. Belum bentuk. Kau sing wangi Nabi Ibrahim sini malaikat. Masa sing wangi raimu di sini tetep no. Apa sakit? Wah, rata sakit sih, protes. Nah, wong alim jawab kan. Wong itu yakin, seluruh dunia itu yakin, cek wong alim, wong bodoh, wong kafir, wong edan, kabeh yakin. Ketika bumi digawe, ono manusia ora. Ora. Dhisik dibumi manusia. Dhisik bumi. Sedunia orang manusia, wis ora apa. Tentu sebelum ada manusia, bahasa Tuhan itu hanya satu. Aku mempermalaikat. Karena zaman itu manusia ada, orang percaya Nabi Adam digawe panitiane malaikat percaya. Yaitu ketika Nabi Adam digawe dari cerita kitab-kitab kan diambil bumi sampai India. Lalu manusia kecenderungan itu joget terus bagian bumi ini kan putih. Iya. Lalu yang lagi joget itu rai itu bagian bumi kan putih. Iya. Kalau sing kok Arab, jiwa senang sing kok Cina, mesti dira karuan golek babi. Lalu nyai lah rada golek nopo? Panitia, dia roh itu tetap betul, tetap apa? Yo lah, macam mereka. Pengenan dia maklum ini sebagian begini kan begitu. Nah, dia mulai kalau dia ini kan, mau dia kata kalau dia apa? Kalau mikir basi, orang mikir apa? Mesti basi, asalnya suara. Karena gua bolak-balik ngomong, kemudian jadi dosen tetap buka belum benar. Korban yang paling kecil orang itu, aku mulai santai-santai kecil ini dulu. Tapi ya, yang nyalamin dah, jangan kamu kecil itu warga. Lo goblok kecil ini apa? Orang juta lo, kecil gue apa? Bagaimana syaratnya murah rasa muda? Lo, pasti murah rasa apa? Aduh, orang nggak muda yang lupa malah larang kafe. Bukan memang kalau lama cara berpikir. Ketika belum ada manusia, tentu panitia ini disebut malaikat orang percaya. Ini panitia Nabi Adam sinten poros. Ya sudah orang percaya. Buktinya Nabi Adam itu jadi anak kurun hamil. Itu panitiane. Tapi setelah ada manusia, ini sudah diwong kita duduk. Setelah ada manusia, ada dokter, ada manusia, ada pesawat, ada telkom, ada macam-macam. Orang itu secara berpikir menafikan semua terminologi agama. Bahwa ada telepon dan ada satelit. Orang bisa ke Amerika karena ada pesawat. Nah, ya sudah orang akan mengusurkan sesuatu yang kasar. Padahal bisa saja menurut Allah, pesawat sing liwat, mulai satelit sing
mengorbit. Toh cara Allah sing libatno malaikat. Siapa yang bisa mengendalikan tata surya, sistem oksigen? Siapa yang bisa ngatur angkasa luar, angkasa lihat pesawat mau melok nganggo, satelit itu melok nganggo. Tapi sistem-sistem sel-sel dalam alam raya ini, sistem tata surya itu dalam kendali dia. Allah kan? Kira-kira panitiane menurut apa malaikat? Panitiane malaikat. Sekarang kapal berjalan di laut tertib gara-gara angin. Angin sing ngatur malaikat. Engko gelombang laut ditentokno posisi rembulan. Sing ngatur rembulan malaikat ngomong dulu. Sehingga kalau ada cerita Nabi Ibrahim waktu pangeran ngendikan panitiane malaikat dia percaya wae. Ya cara lahir sing nganggo tiruken nak lah kok cara malaikat ngene apa? Malaikat. Lah ini kebodohan manusia. Itu pentingnya orang alim. Orang alim itu bisa menjabarkan logika-logika, istilah-istilah. Malaikat itu kayak apa? Paham ya? Mereka manusia lucu. Ketika Nabi Adam pertama diciptakan, uang gampang percaya nak panitiane. Tapi setelah manusia itu wujud berjuta-juta, terus awangannya malaikat tidak ngambil nanti kan aku sama, wedo benar mati. Iku ngenteng dibaca Allah. Ini kok ke mati di sebelah. Penting mati ini manusia orang malaikat. Kau kena mati tampung libat sama manusia, kau jangan galting mati ini. Jadi kita dengar, no mati di mutil akhir. Wah, ampun. Ya ampun, mau terlalu ben gotek. No nak mati mulu mesti ngelibat no manusia. Gue terus malaikat lah. So ini pentingnya wong alim lah yang bisa menteror wong sing batil, paham? Sing utek elek. Mari sampai jangan berharap pulau sopan. Dua nanti tua lah itu tetap miso antar. Karena memang orang alim itu boleh miso. Nabi Ibrahim itu biasa miso. Ketika Nabi Ibrahim nunggu berhala sing cilik-cilik, terus palune itu untuk apa itu kok berhala paling gede. Entar koi. Apa yang sing nuduhi? Yo sing gede sing go palu. Lah kena apa? Dia pengen jadi pangeran pilihan dari mau apa disayi. Kayak ini. Lha kok kita nyata, jadi berapa pertama lautan. Dia pengen jadi pangeran pilihan mau apa? Jancuk ketemu terkelek. Wong kawan bro, iso nuduhi bro yo ora mungkin terkelek kuwi. Jadi Nabi Ibrahim, ufil lakum, gue tambah kakeane, tambah jancuk, ufil lakum, gue tambah jancuk. Jadi itu cerita di Quran, ufil lakum, ufil itu artinya apa jancuk? Ufil lakum, gue jancuk bisa, wali mata buduna minjuli lah, tak pengenanan itu jancuk. Apalah tak gini, tak kembali, gue diri terus anak berolo, gak mungkin nuduhi anak buah, kok malah betul. Yang terkelek itu gue, orang aku. Mulanya rata-rata lama mulai dulu kita minta kemana? Nah, ya haram, sampai sekarang haram. Lama itu boleh, kenapa? Tapi memang tradisi hujah ilmiah itu memang kadang harus begitu. Makanya banyak cerita ulama yang arogan. Misalnya di cerita kitab-kitab suatu saat ada orang pemuda tengah waris. Ya Pak Kiai, kenapa setan disiksa di neraka dianggap disiksa? Setan kan dari api. Berarti kalau dia disiksa di api kan happy-happy saja. Karena api kena. Ya ini juga jawab. Mek lemah disawur nora ini. Paham? Orang dijawab. Mek lemah. Manusia apa-apa dong. Yang lemah terus disawur nora ini. Ini pun. Loro dong. Loro. Dia lemah kena lemah. Kenapa? Itu di kitab-kitab. Memang paling tepat. Dan dia memang harus begitu. Dia cara jawab. Paham ya? Jadi ulama dengan dia itu beda. Ulama itu dulu kurang dari ide-ide. Ya memang sejarahnya begitu. Memang cerita-ceritanya. Ulama sampai atau nyontok nanti ngono. Paham ya? Mau misal-misal dong. Ayo. Orang nanti mau. Jadi dia terkendali. Jadi saya. Tapi ulama dulu itu memang gitu. Jadi saya punya cerita banyak tentang hak-haknya ulama. Karena ulama lah yang dididik pangeran kul falillah hujjatu. Dan itu kayak qadiyat seorang ulama besar di ngarang buku Mustafa. Buku punya cerita banyak. Termasuk Imam Suyuti dalam kitab Itqan itu
Punya cerita banyak. Babun, ibadah jalan Nabi. Bagaimana perdebatan Nabi. Waktu ceritanya termasuk misalnya Nabi nanti keterusut ngendikan. La'at bawala tiarota, wala sopara, wala rumah. Enggak ada penyakit menular. Wong Yahudi senang karena orang Yahudi itu pinter-pinter ngerti nak untuk budikan itu untuk lari untuk waras itu lari yang budikan. Karena ternyata yang waras budikan Yahudi senang karena ingin mempermalukan Nabi Muhammad. Nah teorinya salah. Nabi diceluk di depan umum. Mas teorimu salah. Jarimu ramah penyakit menular. Ternyata untuk yang waras ini tak jejero untuk dengan budikan dalam nopo budi. Berarti orang penyakit menular. Tapi Nabi ternyata sampai jawab. Oh, paman akal awal. Dibudikan pertama ketularan solo. Ternyata Nabi gak tertarik bakat yang ketularan. Tertarik yang budikan Ini kan Yahudi. Ternyata masalahnya orang yang ketularan tapi yang pertama. Paman akal awal. Yang budikan pertama ketularan. Muhammad itu ya asli. Nah itu kecerdasan. Ulama itu mewarisi apa? Lah sifatnya Nabi itu seorang populer ning wong soleh-soleh ku patona. Wong soleh itu sidik gelem, jujure ra karuan nganti marah saking jujur. Tablet gelem dina pidato. Sidik amanat gelem lho jujur. Sidik tablet jelas gelem dina apa? Tapi sing ilang ku patona. Kecerdasan butuh dina. Sinau butuh nekat, orang pasti senang duwe, senang duwe. Jadi ulama, jadi dia kata semua butuh nekat. Usulan sinau, pasal mau beli sinau, kalau tinggal sinau, dan terus dia senang. Nanti tahu-tahu kok dia enggak. Kalau senangnya dia, kok senangnya ya kok urip dia. Ada yang bilang ya kok urip dia. Nah, kamu di pisau itu kan terkenal kamu. Mengalir juga tamu-tamu dan jualin no. Teman kepengen boleh orang lain sebelum diswani juga, aku jual lah. Nah, bensin pulau ni, senang mengalir nopo. Terus begitu juga Imam Syuuti cerita dalam perdebatan Nabi Musa. Nabi Musa itu debat kadang keliru. Suatu saat Fir'aun itu mengundang Bolowadion, kepengen debat ketuhanan, terusnya debat teologi. Pangeran Musa. Nah, Nabi Musa itu jawabnya sudah benar-benar cara Nabi Musa. Robus sama wasi walaki, yang mengerani langit dan menopong. Tapi Fir'aun enak. Ini soal mengerani yang bumi tak terang no. Ma'alim tulakum minilahid. Aku melaku ngesan mulor ngalor itu. Sak rohku sudah di pengeran aku. Milihannya budak. Dan Nabi Musa itu bantah. Kalau pengeranku neng langit, ngundang Haman. Haman itu arsitekturnya ya Haman nili. Sur Allah Ali Abdul. Haman aku gak ada piramida. Wanti sing dhuwur, soalnya piramida Mesir warisane Firaun apa ndelok napa pengen. Soal pangeran kemungkinan langit, gampang saya aku tak gawe piramida kapan-kapan nak deloke napa. Nah ora aku ora pangeran berarti ora ana pangeran, ta pangerane ya aku. Musa merasa kalah karena nggak bisa membuktikan ada Tuhan di luar Firaun. Tapi Nabi Musa punya jurus itu. Nabi Musa di depan umum, yaitu ada bukaan Firaun, mensifati Tuhan itu sederhana malah. Rabbukum wa rabbu abaikumul awal. Pangeran Allah itu pangeran yang mengerani buyut-buyut sendiri. Wah itu banyak pengawal Firaun terus diam-diam iman. Nah Firaun ini pangeran berarti dulu tidak ada Tuhan, karena Tuhan baru lahir kemudian. Jadi Allah disifati pangeran sing mengerani buyut-buyut itu langsung ada yang iman banyak meskipun sembunyi-sembunyi. Mereka tersadar kalau Fir'aun Tuhan berarti Tuhan baru ada di era Fir'aun. Lalu bisa sebelumnya Fir'aun lahir orang-orang Tuhan. Padahal di sana langit bumi orang-orang pangeran. Kok pangeran yang lahir kemudian Fir'aun ngamuk-ngamuk. Awas sampai tak salib gitu. Mereka ini kalah debat. Kalah apa? Lalu ini jenisnya patok. Begitu juga Nabi Ibrahim. Ketika Namrud tanya, ciri Tuhan kamu itu siapa? Ciri Tuhan itu yang menghidupkan dan yang mematikan. Namrud itu terkejut ya, kalau wong tawanan loro diceluk, sing sitok dipateni, iso mateni aku. Padha to mbek pangeran Namrud. Lho itu murid iki tak baro cek nopo?
Itu berarti sajane ora sambung juga di waktu mate. Wong ora waras terambur umur. Akhirnya Ibrahim ganti hujjah. Fa inna wa ya'ti bisyamsi minal masyriq. Pasti dia minal maghrib. Ya nak ngono ngene wae, pangeranku iku sing nglakokno srengenge kowe wetan kok kula. Nek kowe pangeran saiki kok kula ngetak. Terus pakulital lagi. Jadi debat itu ora ono wujude lah, yang penting padha matine, padha mati putune. Mulane kita warai, misale bojomu mau kecewa, wong lanang kok ngene iki. Kowe kudu ngomong padha, dadi jelas. Ora terus kowe melungker ya kalah kena melungker. Padha, dumeke kecewa ya aku napa? Rumah kamu kontak gitu. Aku ya napa? Waduh kan arah seneng cari gitu ngono. Wis narong kira-kira kono ora seneng, kuwi yo diseneng seblok paham. Iya ben gak rugi kan. Posisi ora tepi. Nabi Ibrahim yo padha karo Namrud takok ngene. Lah kowe apa iso srengenge kok kulon kok ngetakno? Yo padha ora isane. Tapi kan setidaknya ada kesimpulan nek padha ora isane sama-sama tidak tuh. Itu kepentingannya Nabi, ramu di kepentingan tak podo raisane, berarti sama-sama tidak. Nah, itu cara Nabi itu menang untung. Penting Namrud dipermalukan bahwa dia jelas-jelas tidak. Ini disebut kul falillahi al-hujjatu. Mana cukuman, bantah wong alim, mari kuala. Wong alim itu yang mewakili hujjatullah fi asli. Ya hujjatullah loh. Kalau orang alim yang bisa bilang. Ini disebut dari Quran. Quran itu apa? Sebagian tarif Quran itu orang kok yang ambil buat jelas itu. Sebagian Quran buat jelas ini mushaf. Kue mau coba apa tapi sing jenenge Quran hujjah sing disebut sing diselikur balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul. Jadi Quran itu ayatum bayyinah. Ayat yang begitu jelas tapi dengan syarat fi suduril ladina utul. Kuning dadane wong sing duwe napa niku para ulama. Karena ulama lah yang tahu sel-sel Al-Qur'an untuk menjadi hujjatullah fi asli. Ini pun bolak-balik ngaji dan begitu. Dan di mana-mana kalau ciri utama ulama itu dia akan berhujjah kayak Quran. Quran berkali-kali melepas jenazah, sering ditonton begitu. Quran melepas jenazah mati. Keluarga kalau ampun susah. Wong mati itu dia. Allah itu gak ada reputasi ngelola orang yang sudah bernafas di kuburan. Ini itu janin. Janin itu sudah bernafas butuh oksigen. Nenggone gua garbane itu ijek dipendem ambek air nopo ketu. Itu kayak apa? Padahal sudah butuh oksigen. Butuh oksigen ibu renang. Ibu nopo mono di air ketu, kadang boleh mangan sambal, mujar-mujar itu. Tapi Allah begitu hebat, bisa mengatur sistem kehidupannya. Ya. Padahal sudah hidup, sudah butuh gizi, sudah butuh orang. Lalu reputasi Allah yang begini ini bisa dianalogikan bahwa Allah pasti punya reputasi yang sama saat kita setelah meninggal. Nah, orang alim lah yang paham saat Quran misalnya ngendikan wa is antum ajinnatun ibuduni ummahat. Zat sing iso ngelola zaman kuwi dadi napa? Mulane kula kadang donga ya latif angin saya alim-alim iki nak donga. Ya Allah, Engkau punya reputasi ngelola kehidupan saya zaman saya masih dalam kandungan ibu. Padahal saya tidak bisa ikhtiar ra iso utang BPKB kan gitu. Ora iso ngajakno rokok. Napa malih sakniki pun iki. Gusti jenengan iso ngatur rezeki kula zaman kula masih jadi janin dalam kandungan iki. Kalau orang pinter enggak ada BPKB, orang pinter golek bank, orang pinter gawe rokok. Masa setelah saya ikhtiar pun lincah malah ra duwe rokok. Wah, boten pas terus. Jadi ono saya itu lama. Semua reputasi Tuhan itu dijadikan dalil untuk memastikan bahwa Allah benar-benar ala kulli syai'in. Nah,
Maksudnya Nabi milih ngaji ke ngaji sing ngeten. Karena ngaji yang begini itu mesti bener. Yo mesti diganjar. Tapi nak donga nak tepak itu ibadah ini nak ada tepak. Tapi ngendikan Nabi kabeh iku apik. Nek foto-foto apik kan apik sing mesti to. Apik sing nopo? Cuma timbang karaoke ya nopo. Timbang kukar kukur ning masjid kemulan nasib jatuh nopo. Timbang hitam ini nopo. Ini penting kalau aturakan. Terus Quran itu hampir 90%. Itu hujah tentang kebenaran itu. Nah itu butuh fatona, butuh kecer. Itu kalau udah orang alim udah tahu. Sakit terang lah yang. Mana jelas itu matur nuwun ngaji. Kalau Imam Suyuti, kalau ulama-ulama. Lama alim pun suka pun. Tapi ngaji ulama ini juga. Nah kalau mati saya ulama di sini kadang-kadang. Alasan belum. Sengkangilan saya aku malah mati saya terus. Sehingga kabudut dan mati saya aku enggak teng. Orang kabudut enak suara kalau nggak gedung-gedung baru rugen. Itu tentang kata lagi ini. Kesulitan ini jangan berulama niki dolan jangan buang kono kabudut di swarga kok sengkangilan rumah nopo. Bang ku enggak didongakno. Sing waris nang kitab ya aku cek urip ngono. Umumnya orang itu kan mati saya itu kabudut. Nah, pulau itu nggak separuh mawon. Artinya separuhnya mereka harus mati kayak saya karena loh enggak toh beliau kan sudah apa mending yang terus dinten urip kan. Urip dia pulau terus nurutin malah rusak tuh kitabnya baru. Paham ya terus iki kulau kana mau aja kan. Bayangno misalnya sampean gak tahu ngaji. Ora ono ulama, ora ono kiai. Anane wong kafir Mekah sing cara berpikir urusan di dunia itu banyak, Tuhan banyak saja tidak selesai, apalagi kalau satu. Andaikan kita ketemu kiai, ketemu nabi dibombardir sampai logika begitu, tentu kita sampai sekarang pun cara berpikir demikian. Saya berhubung ulama sing nerang mau tauhid, pengandian nak pangeran loro kemungkinannya sitok kepenudan, sitok ora terus tukaran. Nah, kasih hujan berarti pangeran sing ora kepen hujan kalah. Nah, sing kalah ora layak jadi. Misalnya foto-foto sepakat jadi hujan, terus hujan sing jadi iku kune disendi. Nak kune dhisik sing menang berarti sing terlambat ora usah jadi pangeran. Pangeran diterlambat. Misalnya barang jadi kabeh, gak mungkin cara teori akal. Barang loro iku ora iso kok. Barang loro ora mungkin disebab di. Jadi ini pun logika-logika untuk memastikan bahwa Tuhan itu Allah itu. Qul ahad, Allah somat lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Dari yang era awal-awal wonten Islam itu pengira tinggi dan berjangkauan. Ini disebut aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un. Paham itu sebenarnya pentingnya ngaji mesti. Ya terutama dengan kita, dengan hujan ini penting kolaborasi. Kok yang bakal berlebih, langsung mau 1 jam kuat ngaji 1/2 jam dengan. Padahal ngaji bakat hukum itu tak tamponi. Misalnya sing dungo, cuma dungo mau coba. Istighfar Gus bin Sewu bin Abi Padang. Mulai Abi Padang di 10 pengeran dungo mandi, dulu sing marahi ngono iku. Sopo. Kowe kok roh nak dungo mandi beristighfar sing marahi itu. Kiai dan ulama. Orang itu ulama barang itu sombong ulama orang tahu dulu yang tidak kakean, no? Malah kakean, dulu malah tuh eloro malah rakus malah apa? Bukan sakit, ulama bukan terlibat bukan. Karena yang meriwayatkan hadis aturan dulu disebadani wudu masuk kiblat saat ini sing wudu. Ngono iku sing riwayatno dene apa? Sing iso maca kitab ulama. Liane terjemah kadang iso. Tetap ulama. Mari bolak-balik kalau nanti cerita nih. Ono wong mati syahid, wong lomo, wong pikir-kiri sabar ning situ swarga. Ulama jadi sing mati syahid. Saya yang harus masuk surga dulu. Karena sesuai gawe Nabi mati syahid di surga di. Jadi sing marah. Orang Nabi bolak-balik nak kiri sabar swargane. Jadi sing lomo ora jadi Nabi sing tukang bangun masjid sing lomo swargane di.
Jadi terakhir ulama. Orang dari Nabi, nak ulama keluarganya. Akhirnya Jibril kan bisa. Jibril bisa. Nah, Jibril pinter tak kok ya. Kira sabar. Kowe nganti sabar sing ngandani sapa? Di kiai. Wong sing jihad nganti mati. Sing ngandani fadilah jihad sapa? Nggih, Pak. Wong sugih lomo sing mari ke lomo sapa? Nantuk ganjaran. Ya napa? Pak Kiai jare mereka Jibril. Yo namono Pak Kiai iki dibutuh swarga sing mergo sing tukang. Nah, itu Pak Kiai ini wah. Pak Kiai itu pasti tapi masalah itu lo mondok lo nanti di Kiai sing sugih. Lah iku paling perkara iki. Mana saya kira itu belum ngomong juga nih dunia kerap menang ya, pantas menang. Pantas saya juga kan itu akhirat tidak apa, tidak menang. Ya menang bisa kan artinya saya kira termudul tapi terbukti perkara deh. Pak Kiai ini kan untuk gol pertama. Tapi akhirnya Kiai bisa mulang, bisa ngaji, bisa macam-macam difasilitasi saya. Bisa tak rumah. Kau jadi saya kurang hati bener. Kau rapati bener. Bener jadi simpel. Kalau orang urusan di sektor siswa gue tambah tidak enggak kok. Orang mesti apa? Wakul ibadi, wakul lan ucapan sira kabeh ibadi maring kira-kira kalau Islam ini nek kamu mukmin kabeh. Yaqulu supaya mengucap sapa ibadil kufari maring sira kabeh mengucap al kalimat dan kalimat. Allah dirupane kalimat ya kang dilati ahsan wis. Inna syaitana tatame setan yang jauh bisa merusak sapa setan. Yusti itu dikete merusak sapa setan binadu antara kita. Inna syaitana tatame setan iku kana sapa setan sani maring manusa ana iku aduan iku musuh mubinan kan jelas. Bayinal adawati dikit banget oleh musuh. Wal kalimat itu kalimat allati ya ahsan kang luwih api ya ta kalimat hukum alam. Hukum de pangeran sira kabeh ku alam luwih pirsa dat sing pirsa hukum ing sira kabeh. Iya salam ngertakno kok ya kamu kok lagi sapa hukum sira kabeh. Allah lagi ditolak di lan dokter iman dengan iman. Au iya sak utawa lamun ngertakno kok Allah tadi bakul enyek sira kabeh. Yu adib mongkone sapa hukum sira kabeh dimo di lan mati arep keringat dadi kabeh. Wa ma'arsalna lan sing sunkaen sira alih ing ngatasi kufar. Kowe ra tak utus mat wakilan ing juru wakil. Kowe iku ora makili aku terus saenakmu ra iso mat patas guru untuk patut biro mongko sira ing kufar ra imani ngatasi iman. Wa hadza tawiki qabla amri sing perintah kita iklan. Wa buka a'lamu biman fis samawati wal ardh. Wa buka pengiran sira alam dan sing wis sing pirsa diman lan awak dan berlawan itu apilan. Pada kesumoan tentang sapa Allah ala ing kabeh binarang perkara seakan ana sapa Allah ala qadi ahwali. Ing atase kadar keadaan wong akeh. Walau perdonan teman-teman utama yang sudah ada nabi yang sebagian berkenal biar baca dengan atas sebagian tinggi. Kita sisi kulen, kelawan musuhnya sabar-sabar sisi minggu saling nabiin dibagi latih dan fadilah. Kamu cakap sini nabi Musa. Dikhususnya bilkalami iklan dijauhi Allah langsung. Wa Ibrahim lan kaya Nabi Ibrahim bilkulati kelawan status atau gelar Khalilur Rahman. Kullah itu maknanya kekasih Allah Khalilur Rahman. Wa Muhammadin lan ditertentokno fadilah Nabi Muhammad bil Israil lan. Wa atena lan paring sopen sejauh Nabi Daud tak paringi zaburan ing kitab Zabur. Kemudian sira Muhammad lagu maring kufar. Udul ladina ja'antum. Tubuh mujumur sira kabeh ala dina ing wate jamsun kan nyangka sira kabeh ana wong tak mengahe wae dan pengiran meninggikan salahnya. Al malaikat iku dene malaikat wa isa lan isa wa uzirin lan uzirin. Pala yang dikula orang miliki sapa kabeh kasar duri ing buka mandorot anggung sang sira kabeh. Wala tahwilan lan ora iso mindah lagu maring mandorot lagu maring adulio ila wiriku maring saliyane sira kabeh. Ulai kau temung kono kabeh wa ala dina ngake ya tuna kang padha ngundang sekolah dina ing wake ayatan ing jangka pengiran. Ya taruna padha golek iso ali ya tunan sing golek iso ali ya ila robi maring pengiran ing wake Allah kilasa ing wakila. Elput batas tegese parat itu artik lan ayu bunte dina ngake berjalun min mami ya satu. Badal sangka wawu kang dadi fa'il sing lapak ya satu. Wawune wawu jamak dadi fa'il. Aw yaptaqiha tegese golek ing alika alladhi wa
ing barang sing wis parek ilahi maring apa pakai baburi apa kali kaya apa landiane apa wae junalan arep-arep sapa ali gato sapa ngakeh rahmat sing rahmat apa wae apa punalan uti sapa ngakeh aja kok ing sisane Allah baburi wae yane kabeh pakai pamko kali kaya apa petat una padha dungo sapa sira kabeh ning ali ya mbok anggap ali gatan ing ngira inna ada para kita katan siksane pengiran sira itu ana ana pada jika rumah kurang iku siksa sing berai wa in min qaryatin illa nahnu mujibu wa in min qaryatin ora ana utawi desa kuwi dadi kesana sapa ahli ahline Korea ora ana satu perkampungan maknane penduduk perkampungan illa nahnu kecuali sing iku mubliku iku sing rusak ning Korea Qabla yaumil kiamat di dunia dina kiamat bil mauti kelan mati au mu'adzibu atau ingkang nyiksa ning gone Korea ada tentang siksa sajidan kang banget sikap di kelawan sifat ini boleh nantiane karena Allah dari kamu kono kabeh sing kita ing dalam kitab maksud iku maksuran iku den tulis maksudan kejadian